Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Ih hnoi benx da'cietv ginc orqc. Mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Norm hoc-dauh naaiv mbuo buatc taux mbuo juangc jienv hoqc siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Ih hnoi benx da'cietv ginc, mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh camv nyei, mbuo hoqc taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Orqc, zeiz nyei, Tin-Hungh ziouc hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh, zeiz nyei orqc, Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo zuiz-mienh. Mv baac mbuo yaac jangx jienv orqc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh nzorng orqv nyei sic. Orqc, ninh youx, ninh gamh nziev waaic nyei sic. Weic naaiv mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ih hnoi benx nqa'haav laai wuov ginc orqc. Mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh fai mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei, yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc. Ninh nyapc m'zing fengx zaux, buoz yaac nuqv jienv. Hnyouv pien daav orqv nyei za'eix zanc-zanc coqv huv. Weic naaiv ninh oix liemh zeih zuqc zeqc naanc, nduqc dangh hnangv zuqc baaic waaic nzengc, maiv haih zorc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx, mienh tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh, benx nqa'haav laai wuov ginc orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc Ziouv nyei waac orqc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Meih oix yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc meih a'hneiv nyei, haaix nyungc meih maiv a'hneiv nyei, weic bun yie mbuo haih zoux horpc meih nyei hnyouv, weic bun yie mbuo haih simv nqoi, haih mv zoux dorngc meih. Ziouv aac, meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Mv nyungc mienh orqc, mbuo buatc taux camv nyei yiem ninh mbuo nyei maengc, mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei sic hnangv, yietc zungv zoux nyei zuiz yiem hnyouv cuotv daaih. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx yie mbuo benx mbuox doic longx nyei waac, mv zeiz coqv huv coqv lunc bun mienh bun doic zoux waaic nyei sic. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gorngv zien nyei waac mbuox mienh. Mv daan hnangv, kuinx mienh horpc fim dongh eix, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo nyei mouz deic hnangv nor, mv zeiz coqv huv coqv lunc mienh, mv zeiz longc jaa-sic nduov mienh, mv zeiz longc nzuih nduov mienh. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv longc meih nyei bou douc meih nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie mv daan gorngv zoux Ziouv nyei zorng-zengx douc Ziouv nyei waac, mv baac bun Ziouv nyei naamh nyouz dongh zien-zien sienx Ziouv nyei mienh nyei m'normh haih haiz dauh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv baeng ninh mbuo m'normh. Zaangc Diex gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng ninh mbuo m'normh muangx, bun ninh mbuo longc ninh mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei waac njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hnyouv haih jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih yiem Ziouv nyei waac. Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, mv daan hnangv yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo hnangv yie gorngv lorqc, daaux nqaang mangc deix orqc. Daaux nqaang jangx taux dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih naaiv deix siec nyungc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev. Mbuo hoqc taux naaiv norm hoc-dauh orqc, naaiv norm domh hoc-dauh naaiv, weic bun mbuo haih simv jienv mv zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ziouv ninh gamh nziev, Ziouv ninh youx nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc simv jienv deix, weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc maaih hnyouv zoux dongh ninh a'hneiv nyei, mv zeiz zoux dongh ninh youx, ninh gamh nziev, ninh nzorng nyei. Mbuo baamh mienh orqc, gengh orqv haic. Cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, cuotv liuz mbuo duqv Yesu fioux mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz Yesu fioux mbuo nyei maengc, mbuo duqv hoqc jiex daaih, mbuo gorngv taux gorngv Ziouv nzorng maaih m'zing jaax hlang. Maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo, bouh ganh gauh hlang mienh, bouh ganh gauh hlang Tin-Hungh. Mbuo buatc mienv nyei hungh, Saadaan orqc, maaih m'zing jaax hlang daaih ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Yiem I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc duqv cing nyei. Ninh mv daan hnangv, Ziouv nzorng nyei gorngv-baeqc nyei nzuih. Mienv nyei hungh, Saadaan, se gorngv-baeqc nyei gorn oc. Gorngv-baeqc nyei nzuih naaic zuangv mienv nyei hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv gorngv zien leiz. Mienv nyei wuov huingx oc, Saadaan nyei wuov gorn gorngv-baeqc nduov Haawaa. Mbuo buatc taux Tin-Hungh se gorngv zien nyei, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gorngv zien nyei. Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih. Ziouv yaac nzorng buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh oc. Daix mv zoux dorngc nyei mienh nyei gorn naaic mbuo buatc Saadaan oc. Saadaan yiem gorn ninh daaih daix mienh. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Weic naaiv mbuo buatc mv zeiz daix dongh zoux dorngc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih daix mienh nyei mienh, meih daaih zuqc daic. Mv baac naaiv daix, mbuo gorngv mv daaih gorngv daix gu'nguaaz fai daix mv zoux dorngc nyei mienh fai daix mbuo ganh oc. Naaic dongh naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, Ziouv nzorng taux naaic hnangv nor. Ziouv nzorng Ziouv youz, Ziouv gamh nziev nyei oc, mienh maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix. Hnyouv joux waac naaiv oc, hnyouv joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo buatc taux hnyouv, hnyouv naaic baamh mienh nyei fim oc, mbu'ndongx fim fai hnyouv naaic gunv maengc nyei gorn. Mbuo gorngv taux hnyouv naaic nzengc naaic mbuo nyei nqorngv-famv oc. Dongh mbuo gunv mbuo nyei maengc nyei gorn, mbuo nyei nqorngv-famv oc. Gorngv taux naaic hnangv nor, daav orqv nyei za'eix naaic camv nyei yiem mbuo nqorngv-famv hnamv nyei sic. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv ziangh hnangv haaix nor, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz mbuo maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv, mbuo daaih maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix. Weic naaiv baamh mienh ninh kungx daav orqv nyei za'eix hoic doic hoic mienh. Cuotv liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, cuotv liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Mbuo buatc taux Saadaan mienv nyei hungh naaic daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Yiem gorn ninh hnangv nor daav orqv za'eix hoic Aa^ndam caux Haawaa. Ih zanc ninh yaac daav orqv nyei za'eix hoic baamh mienh. Mbuo buatc Ziouv nzorng oc, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv mbuo buatc zuqc seix nor, mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc zuqc seix nyei. Zuqc seix naaic mv zeiz zoux zuiz oc. Mv baac maaih camv nyei zuqc seix oc, ninh mbuo huangh-huangh zaangh-zaang nyei mingh zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv baac ninh mbuo ei jienv dongh ninh zuqc seix nyei mingh zoux zuiz. Ziouv nzorng zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Liuz da'luoqc wuov mbuo taux Ziouv nzorng zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Zoux jaav zorng-zengx mienh tauv qiex ninh mbuo gorngv-baeqc aqv. Mv daan gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc nduov oc, mbuo buatc Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih, mv baac Ziouv nzorng zoux jaav zorng-zengx mienh. Jaav zorng-zengx mienh aah, hnangv ninh mbuo faaux paaiv sic nyei dorngx oc. Ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo gorngv zien nyei, mv baac ninh mbuo gorngv jaav nyei. Fai gorngv ninh mbuo hnangv mbuo douc doz mienh oc, ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh waac, mv baac ninh mbuo zunh jaav nyei. Mbuo buatc taux Ziouv nzorng zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Ih hnoi oc, mbuo mienh nyei waac ninh gorngv taux Ziouv nzorng mienh yiem ninh gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Naaiv benx dongh nqa'haav laai wuov ginc. Naaiv norm ginc oc, ih jaax lungh ndiev oc, weic maaih jiu tong nyei jaa-sic. Maaih jiu tong nyei jaa-sic oc, maaih technology oc, gengh mbienc gorx bun mbuo mienh coqv oc, fai gorngv coqv lunc fai coqv huv. Orqv nyei mienh longc jaa-sic coqv huv coqv lunc mienh. Ging-Sou yiem oc, hnangv gorngv Ging-Sou mbuo buatc maiv maaih yietc nyungc, maiv maaih yietc yiemc longx nyei gorngv taux gorngv dongh nyungc mienh coqv huv mienh, coqv lunc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh se daaih gorngv ninh nzorng ninh youz, ninh gamh nziev haaix dongh nyungc mienh. Yiem mbuo lungh ndiev naaic mbuo buatc taux ih zanc maaih camv gorx mienh waac faan gorngv coqv huv coqv lunc. Naaiv hnyouv waaic nyei mienh cuotv za'eix nduov ganh guanh mienh, bun mienh nzaeng jaax, bun mienh nauc jaax, bun mienh mborqv jaax eix leiz naaic hnangv nor, coqv huv coqv lunc hnangv nor. Yietc guanh mienh mbuo buatc yiem mbuo deic-bung oc, maaih yietc fingx mienh, mv gunv ninh mbuo jieqv fai ninh mbuo baeqc fai oc, coqv huv coqv lunc daaih bun yietc fingx yietc guanh mienh cuotv ndau laangh horngc mingh zoux waaic nyei sic. Yietc guanh mienh cuotv laangh horngc zoux waaic hnangv mbuo buatc oc, hnangv douz zieqc jienv mingh nor, weic zuqc yietc laanh mienh coqv huv daaih liuz nor yietc guanh mienh zoux waaic. Yiem mbuo nyei deic-bung mbuo buatc oc, coqv huv coqv lunc nyei mienh nduov mienh cuotv laangh horngc mingh buov dorngx, buov cie, mborqv saeng-eix dorngx, ziangh guanh nyei mienh mingh nimc ga'naaiv zoux waaic. Ging-Sou mengh nyei gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youz, Ziouv gamh nziev naaiv nyungc mienh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc benx horpc fim dongh eix nyei, mbuo zuqc zoux dongh wuov longx nyei sic, mv zeiz zoux waaic sic. Se gorngv mbuo buatc mienh hnangv naaiv zoux waaic sic, mbuo mv horpc zuqc zoux m'guanh mienh caux jienv m'guanh mienh zoux waaic sic. Coqv huv fai coqv lunc nyei mienh biux mengh gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic gengh orqv haic. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux Solomon ninh gorngv, buv longh buv dangv nyei mienh coqv mienh nzaeng jaax, gorngv waac-huv nyei mienh hoic la'gaeng doic bun nqoi. Cong-Mengh Waac 16 zaang 28 yiemc. Yesu ninh gorngv oc, coqv huv coqv lunc nyei mienh nyei zuiz naaic ninh mbuo gorn yiem hnyouv. Maaih nyungc mienh nyei zuiz naaic Tin-Hungh nzorng dongh naaiv oc, ninh nzorng ninh youz, ninh gamh nziev dongh nyungc mienh, weic zuqc nyungc mienh nyei zuiz naaic yiem hnyouv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv bun mienh maaih uix, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, Daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Dongh naaiv deix sic bun mienh maaih uix, maiv zeiz laaix nyanc, nyanc fai mv nzaaux buoz maaih uix. Mbuo jangx jienv oc, naaiv yiem Matv^taai Sou 15 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Ninh mbuo sienx gorngv nor, Faa^li^si Mienh sienx gorngv, meih mingh ndau laangh horngc liuz nzuonx taux biauv daaih, oix zuqc nyanc, oix zuqc nzaaux dangh buoz, horpc zuqc nzaaux nyei oc, mv zeiz nor buoz hopv haic. Mv baac mv nzaaux buoz nyanc nor maaih uix. Ninh mbuo hnangv naaiv sienx oc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo naaic, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv nyanc bieqc nyei maaih uix, mv baac gorngv cuotv nyei maaih uix. Yiem hnyouv waaic oc, yiem mbuo nyei hnyouv waaic gorngv cuotv naaic benx zuiz. Mv zeiz gorngv nyanc bieqc hnangv, nyanc bieqc mbuo bungx cuotv mi'aqv naaic mv benx zuiz. Maaih camv nyei ninh mbuo nzauh taux nyanc nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv nzauh taux dongh ninh mbuo gorngv cuotv nyei ga'naaiv oc. Naaiv jienv nyei, weic naaiv Cong-Mengh Waac da'10 zaang 12 yiemc gorngv, nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac se gorngv hnamv mienh ziouc guangc yietc zungv dorngc nyei sic. Nzorng nyei jauv oc, coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Mbuo buatc mienh hnyouv waaic maaih nzorng nyei, liuz ninh mbuo za'gengh coqv lunc coqv huv mienh, bun mienh zoux waaic nyei sic. Mbuo nyei deic-bung oc, buatc yietc fingx nzorng yietc fingx, yietc guanh nzorng yietc guanh, yietc nzangh nzorng yietc nzangh oc. Mienh jiemc mienh nzorng butv-zoih mienh, butv-zoih mienh mangc mv jiex mienh jiemc mienh. Janx-jieqv mv oix janx-baeqc, janx-baeqc mv oix janx-jieqv. Yietc fingx yietc fingx hnangv nor, yietc zungv naaiv mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih zorc duqv bun ninh mbuo horpc fim dongh eix cuotv liuz Yesu Giduc. Mbuo buatc oc, kungx sienx Yesu Giduc, mbuo buatc oc, yietc fingx yietc fingx, yietc guanh yietc guanh haih zorpc jienv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh dongh yie mbuo mingh nyei dorngx, dongh yie mbuo mingh hoqc Ging-Sou dorngx nor, naaic mv gunv maaih cietv betv ziepc norm deic-bung gapv zunv oc, ziex fingx mienh baeqc jieqv yiem haaix norm deic-bung baac, gapv zunv nzengc daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nduqc norm dorngx haih hnangv nor, haih horpc fim dongh eix naaic weic zuqc Yesu Giduc. Naaiv mbuo buatc taux oc, weic zuqc deic-bung naaic mbuo buatc yietc fingx ganh nzorng yietc fingx, yietc nzangh ganh nzorng yietc nzangh, cingx maaih mienh dorh nzorng nyei jauv daaih mingh coqv mienh. O, mbuo naaic mv baengh fim hnangv yiem mbuo nyei saengv nor oc. Ninh mbuo gorngv, o, youz ndiev oc, San Francisco nyei dorngx. Se gorngv ninh mbuo oix hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc mbuo ong-taaix ngaeqv oc, zuqc mienh zorqv mbuo zoux nouh, ih zanc mienh oix zuqc jaauv mbuo nor. Ninh gorngv jaauv, ninh gorngv daaih hnamv zaaic ninh mbuo gorngv nyei nyaanh oc, mbuo buatc taux mv nzang nyei sic, ninh mbuo gorngv nyei sic hnangv nor nyei, ninh mbuo cuoqv nyei. Yietc fingx cuoqv nyungc, yietc nyungc cuoqv nyungc, cuoqv ninh mbuo qiex jiez, cuoqv ninh mbuo nzaeng jaax. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev mienh coqv huv nyei sic, coqv mienh nzaeng jaax sic, coqv huv coqv lunc nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc faix fim nyei oc. Mbuo mv zoux dongh nyungc nyei sic. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev coqv huv coqv lunc nyei gorx-youz, coqv lunc mienh oc. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc. Maaih deix gorngv yie mv coqv lunc mienh, mbuo zaah longx deix mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc Ziouv ninh zeix mbuo daaih bun mbuo horpc fim dongh eix. Haaix nyungc dongh meih zoux nyei oc, bun mienh mv horpc fim dongh eix camv nyei meih zoux naaic, weic zuqc meih coqv lunc nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 133 zaang da'1 yiemc gorngv, mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx haic, orn-lorqc haic. Orn-lorqc haic, za'gengh longx haic, gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem. Horpc fim dongh eix naaic doix-dekc taux coqv lunc coqv huv nyei jauv. Ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc yiem sienx Yesu nyei mbu'ndongx oc, mbuo buatc dongh hnangv yie mbuo mingh wuic dorngx, mbuo buatc maaih janx-jieqv janx-baeqc, mbuo m'nqorngv-jieqv nyei mienh, ziex fingx yiem ziex norm lungh ndiev nyei mienh, betv ziepc norm lungh ndiev mienh, gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh, gapv zunv daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac, gapv zunv daaih fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Yesu zoux ninh mbuo gorn-ndoqv, ninh mbuo gengh horpc fim dongh eix, ninh mbuo baaux nzung daaih kuh muangx gorngv, zorqv mbuo bieqc wuov internet, bieqc YouTube mbuo buatc aqv oc. Liuz mv daan hnangv mbuo buatc taux, mv baac se gorngv oc, dongh mbuo zoux dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei, mbuo coqv huv coqv lunc gorx-youz. Mbuo buatc yietc fingx caux yietc fingx naaic mv gorngv haih zorpc jienv youz ndau haih horpc fim dongh eix. Cuotv liuz Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv oc, cuotv liuz Yesu yienc aqv, mienh mv haih maaih horpc fim dongh eix. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'9 yiemc gorngv, gorngv taux hnamv gorx-youz nyei sic, yie maiv zuqc fiev, weic zuqc meih mbuo ganh duqv Tin-Hungh njaaux liuz meih mbuo, laanh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv laanh. Baulo mbuox norm jiu-baang oc, gorngv taux hnamv nyei jauv yie mv zuqc njaaux taux mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv hnangv nor hnamv nyei. Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor hnamv oc. Zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh aah, benx gorx-youz, benx mbuo benx gorx-youz nyei mienh oc. Sienx Yesu mienh aah, yie gorngv weic zuqc Yesu nyei nziaamv mbuo naaic gauh cien jiex. Mv zeiz gorngv, o, naaiv mbuo juangc nziaamv-fei oc, juangc nziaamv-fei mv ndongc sienx Yesu cien oc. Yesu nyei nziaamv naaic weic mbuo sienx kaux Yesu juangc nziaamv-fei nor, ganh fingx mienh caux mbuo nor mv nangc haih zuoqc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc orqc, zien sienx Yesu mienh, Yesu nyei nziaamv orqc, bun mbuo weic Yesu nyei nziaamv mbuo gengh maaih zien orqc nziaamv-fei yiem Yesu daaih. Zien sienx Yesu mienh aah, benx gorx-youz weic ninh mbuo juangc nduqc dauh Ziouv zaangc, maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Zaangc Diex, weic jiu-baang orqc, fai gorngv sienx Yesu nyei mienh se hnangv siang-mbuangz, ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv E^fe^so Sou orqc, Baulo njaaux taux i hmuangv nyei jauv dorh taux ninh hnangv nor gorngv, ninh E^fe^so Sou 5 zaang 25 mingh taux 27 gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ganh nyei maengc, weic jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx cing-nzengc, benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maaih lamh hnamv dorngx nyei jiu-baang. Ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, even njaaux taux i hmuangv nyei jauv orqc, oix zuqc zoux cing-nzengc jauv. Njaaux taux jiu-baang naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo naaic benx siang-mbuangz, benx jiu-baang orqc, dongh Tin-Hungh heuc cuotv nyei mienh. Mbuo zuqc benx njang-laangc nyei jiu-baang, mv la'hopv, mv nyaux, mv waaic fangx, cing-nzengc, mv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv orqc, cuotv liuz orqc, cuotv liuz Yesu zoux nyei gong, mbuo mv maaih hnangv nor. Cuotv liuz Yesu zoux gong, baamh mienh nyei hnyouv naaic ninh mbuo zoux naaic daaih dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Baamh mienh naaic mbuo coqv huv coqv lunc doic. Sienx Yesu maaih deix mienh zungv hnangv nor nyei. Meih haiz dauh mienh gorngv hnangv nor nyei, meih hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv nor nyei, meih coqv lunc deix. Deix baav haih nziaauc doic mv baac zungv haih coqv lunc doic. Mv gorngv dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv baac gorngv dongh haih cuoqv zuqc ninh mbuo, gorngv dongh bun ninh mbuo haih namx hnyouv, gorngv bun ninh mbuo haih nzorng mienh nyei jauv. Yiem gorx-youz mbu'ndongx naaic maaih ziangh hoc mbuo mv horpc doic yaac maaih nyei. Yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo sienx Yesu mienh hnangv mbuo hmuangv doic nor, yiem jiu-baang mbu'ndongx naaiv maaih ziangh hoc mbuo mv horpc doic yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv haaix laanh mienh baac baac yiem gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh, coqv huv mienh, zuqc Ziouv nzorng, zuqc Ziouv youx, zuqc Ziouv gamh nziex. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mv horpc doic, mv baac meih baac baac coqv, coqv lunc mienh, longc qangx bun mienh zoux zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Coqv lunc mienh aeqv, mbuo dorh qangx bun mienh zoux zuiz. Mbuo buatc hnangv yiem mbuo deic-bung nor, coqv lunc coqv huv nyei mienh. Mbuo buatc taux coqv mienh, cuoqv mienh qiex jiez daaih, mienh coqv ndau laangh horc mingh zoux waaic nyei zuiz. Deix baav meih coqv liuz mienh, meih mv mingh zoux, mv baac ninh mbuo zoux, meih maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux. Weic naaiv yiem Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac corc nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz, ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. Coqv huv coqv lunc nyei mienh naaic nduov gorx-youz baamz zuiz orqc. Coqv ninh mbuo hnangv nor. Haaix dauh mv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh nyei mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Mbuo doqc taux 1 Yo^han Sou 4 zaang 21 yiemc, 19 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, coqv lunc coqv huv nyei mienh naaic ninh mbuo nzorng gorx-youz nyei mienh. Wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, weic zuqc ninh mbuo coqv huv coqv lunc gorngv-baeqc nduov ninh mbuo gorx-youz mingh zoux waaic nyei sic. Weic zuqc haaix dauh mv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh hnangv nor haih hnamv mangc mv buatc jiex nyei Tin-Hungh? Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ninh ganh gorx-youz. Mbuo buatc lorqc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Longx waac orqc, coqv lunc mienh nyei mienh naaic ninh nzorng ninh gorx-youz nyei mienh. Ninh nduov ninh mbuo gorx-youz zoux waaic nyei sic, cuoqv ninh mbuo, coqv ninh mbuo orqc hnangv nor. Mv nyungc mienh nor, ninh mv hnamv ninh gorx-youz, ninh nzorng ninh gorx-youz. Ninh yiem hmuangx nyei dorngx orqc, Ging-Sou gorngv yiem hmuangx nyei mienh nduov mienh baamz zuiz, ninh yaac zuqc Ziouv nzorng orqc. Mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc taux camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv haaix nyungc sic mv horpc orqc, mbuo gorngv longx nyei, juangc jienv gorngv mengh nyei, mv zeiz cuotv wuov ndau daaih cuoqv mienh zoux ga'qiex cuotv daaih zoux waaic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx yiem mbuo nyei deic-bung. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei lingc, liuz mbuo muangx hungh jaa nyei lingc. Se gorngv haaix diuh hungh jaa lingc mv dorngc Tin-Hungh lingc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei lingc, mbuo zuqc ei jienv hungh jaa nyei lingc zoux. Mv baac zorqv hungh jaa lingc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx yiem naaiv deic-bung. Mbuo zuqc benx dang benx nzauv. Mbuo mv zeiz benx dongh coqv huv coqv lunc, zoux dongh Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziev, Ziouv youx nyei mienh. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo sienx Yesu mienh. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv weic zuiz, weic mienh ei ganh nyei hnyouv hanc, mienh cingx coqv huv coqv lunc mienh baamz zuiz. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax nzaeng jaax. Zoux haaix nyungc mienh coqv huv coqv lunc orqc? Zoux haaix nyungc bun mienh maaih sic orqc? Weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc nyei. Mbuo buatc taux baamh mienh zoux waaic cuotv yiem ndau laangh horngc naaiv, hiuv duqv ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo duqv nyei sic naaic mv baengh fim. Mienh duqv gauh longx ninh mbuo. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo oix orqc duqv hnangv mienh nor. Ging-Sou ninh gorngv, ninh naaic gaax mbuo, meih mbuo maaih sic nzaeng jaax mborqv jaax mv zeiz laaix mbuo maaih hnyouv hanc fai? Dau nyei waac zeiz nyei orqc, hnyouv hanc. Mbuo gorngv taux hnyouv joux waac naaic baamh mienh nyei fim. Baamh mienh nyei fim haaix nyungc yiem hnyouv jiez gorn daaih, waaic nyei sic yiem hnyouv jiez gorn daaih. Mienh zoux cuotv mv gunv m'zing, buoz, zaux, nzuih, m'normh, yietc zungv jiez gorn zoux zuiz naaic yiem ninh mbuo hnyouv orqc. Hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei mbuo nyei fim, fai gorngv mbuo nyei nqorngv-famv dongh mbuo ginv zoux nyei, mbuo nyei mun nyei dorngx, mbuo haih ginv nyei dorngx, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor orqc. Baulo mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang orqc, yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 29 yiemc taux 21 ninh gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei sic, zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic nyei sic. Gapv zunv zoux waaic sic naaic coqv lunc coqv huv dongh naaiv orqc. Gapv zunv zoux waaic nyei sic. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv yiemc Ging-Sou tengx mbuo porv mengh dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih naaiv deix siec nyungc ziouv nzorng ziouv youx nyei sic orqc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, haaix dauh orqc, mv deix waac mbuox mbuo ninh gorngv haaix dauh zoux mv deix sic nyei mienh, ninh gorngv haaix dauh zoux naaiv nyungc sic nyei mienh maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mbuo buatc orqc, se gorngv yie nzorng meih, se gorngv yie youx meih, se gorngv yie gamh nziev meih, yie fu oix meih daaih caux yie yiem, oix caux daaih nitv fatv yie. Se gorngv Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei, dongh mbuo zoux dongh nyungc mienh, biux mengh gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh. Mv nyungc mienh orqc, Ging-Sou gorngv haaix dauh zoux mv nyungc sic mienh, mv nyungc mienh mv duqv zoux Tin-Hungh, mv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv mv duqv Tin-Hungh gunv ninh mbuo, ninh mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Nor mbuo zuqc zaah longx. Baulo gorngv orqc, zoux dongh ziouv nzorng, ziouv youx, ziouv gamh nziev nyei zuiz naaic, coqv huv coqv lunc yiem gorx-youz mbu'ndongx nyei mienh, fai gorngv gapv zunv zoux waaic sic nyei mienh naaic, mv duqv Ziouv gunv ninh mbuo, fai gorngv mv duqv yiem tin-dorngh guoqv nyei mienh. Baulo hnangv naaiv gorngv, Baulo mengh mengh nyei heuc sienx Yesu mienh oix zuqc simv jienv mienh orqc, dongh ninh mbuo coqv gorx-youz, coqv lunc ninh mbuo, coqv mienh zoux waaic nyei sic, oix zuqc simv nqoi deix orqc. Lomaa Sou 16 zaang 17 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, gorx-youz aac, yie tov meih mbuo mbungh jienv dongh nduov meih mbuo bun nqoi wuov deix mienh. Mbungh jienv coqv lunc, coqv huv nyei mienh, coqv bun mbuo bun nqoi nyei mienh. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, maiv doix meih mbuo hoqc jiex nyei leiz, oix zuqc simv nqoi ninh mbuo. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc orqc, Lomaa Sou 16 zaang 17 yiemc. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Solomon yiem wuov Cong-Mengh Waac 17 zaang 19 yiemc gorngv, haaix dauh a'hneiv zoux waaic sic, ninh a'hneiv nzaeng jaax. Haaix dauh zoux biauv nyei gaengh hlang ziouc lorz jauv bun ganh zuqc mietc. Haaix dauh a'hneiv zoux waaic nyei sic, haaix dauh coqv lunc coqv huv a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic nyei mienh, ninh a'hneiv nzaeng jaax. Maaih mienh waaic mienh mbuo buatc lorqc, cuotv mbuo deic-bung daaih nzaeng jaax fai, deic-bung mv taaih baengh deic-bung nzaeng jaax ninh mbuo a'hneiv gorx. Buatc maaih yietc fingx caux yietc fingx mv horpc doic ninh mbuo a'hneiv gorx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv Tin-Hungh ceix mbuo daaih, zeix mbuo daaih bun mbuo benx horpc fim dongh eix. Yiem Yesu Giduc mbuo haih maaih horpc fim dongh eix. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh mv haih dongh dangh hnamv Tin-Hungh, mv baac coqv huv coqv lunc gorx-youz baamz zuiz. Mv haih hnangv nor orqc. Ninh yaac mv haih dongh dangh yangh njang nyei jauv caux yangh hmuangx nyei jauv dongh dangh. Naaiv mbuo doqc taux Yo^han Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc taux 11 yiemc mengh nyei. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc fim dongh eix nyei, mv baac mbuo coqv mienh zoux waaic sic, mbuo coqv huv mienh, coqv lunc mienh. Yiem jiu-baang mbuo zuqc faix fim nyei oc, mbuo haiz mienh gorngv zien nyei, mbuo mv duqv daaih zuotc jienv gorngv aengx coqv mienh. Haiz yie gorngv nor, sortv mbuo haiz mienh gorngv zien nyei taux mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo gorngv, Ov, Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv. Mbuo mv duqv aengx coqv jienv mingh, aengx gorngv daaih cuoqv mienh, aengx coqv mienh. Mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Ging-Sou gorngv haaix dauh hiuv duqv zuqc nyei mv zoux, wuov dauh zoux zuiz. Sortv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zien nyei hnangv nor gorngv nor, mbuo haiz mienh gorngv jaav nyei naaic, mbuo zuqc gorngv Ging-Sou waac hnangv nor gorngv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo hnangv nor ziangh, yie mbuo hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv daaih cuoqv mienh oc, fai coqv lunc nyei sic, coqv huv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc nyei mienh, haaix dauh zoux nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, zuqc Ziouv youx, zuqc Ziouv nzorng, zuqc Ziouv gamh nziev nyei mienh, hnangv naaiv haih duqv yiem tin-dorngh guoqv. Naaiv naaic mengh nyei bun mbuo, Baulo mbuox sienx Ziouv nyei mienh, maiv dungx muangx coqv lunc coqv huv nyei mienh, mv dungx caux coqv huv coqv lunc nyei mienh, weic zuqc coqv lunc nyei mienh, ninh mbuo buatc oc, nyei sic naaic ndongc haaix yaac maaih nzaeng jaax nyei jauv. Tidatc Sou 3 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc gorngv, mv baac oix zuqc simv nqoi. Simv nqoi oc, oix zuqc simv nqoi mv dungx nzaeng hngongx nyei sic, fai ong-taaix doic jiex doic nyei mbuox, yaac maiv dungx da'hauv, maiv dungx nzaeng leiz-latc nyei sic, weic zuqc naaiv deix sic maiv lamh longc tengx maiv duqv haaix dauh. Haaix dauh ceux lunc zoux bun jiu-baang bun nqoi, oix zuqc kuinx yietc nzunc i nzunc liuz. Coqv huv coqv lunc nyei mienh oc, kuinx yietc nzunc i nzunc liuz, nqa'haav maiv dungx coiv ninh aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv coiv naaic haaix nyungc oc. Maiv dungx caux ninh aqv. Maaih leiz gorngv zuqc cuotv jiu-baang duqv mi'aqv oc. Kuinx i nzunc liuz hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv coiv nor, mv baac eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv meih coqv huv nyei mienh, coqv lunc nyei mienh, dongh meih zoux mv nyungc zuiz nyei mienh, dongh Tin-Hungh gorngv mv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh nzorng Tin-Hungh youx nyei mienh, meih zuqc kuinx nzunc i nzunc ninh mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mv dungx mingh coiv ninh mbuo, mv dungx mingh zorv ninh mbuo, mv dungx mingh nyauv ninh mbuo, mv dungx caux ninh mbuo zoux guanh, mv dungx caux ninh mbuo zoux haaix nyungc aqv. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv naaiv nyungc mienh se waaic nzengc mi'aqv. Ninh gorngv oc, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv naaiv nyungc mienh waaic nzengc mi'aqv, ninh nyei zuiz biux mengh ninh se dorngc. Mbuo mangc oc, Tidatc Sou 3 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc. Kuinx nzunc i nzunc liuz, ceux lunc nyei mienh, coqv lunc nyei mienh, coqv huv nyei mienh liuz, ninh mv muangx nor, kuinx nzunc i nzunc liuz mv duqv mingh coiv ninh mbuo. Mbuo mienh waac gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nyungc mienh naaiv ninh mbuo waaic nzengc mi'aqv. Weic zuqc jiez gorn yiem hnyouv waaic daaih, weic zuqc ninh mbuo hnyouv orqv oc, mv bun Tin-Hungh fioux ninh mbuo, nzaaux ninh mbuo, yienc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo mv duqv siang-hnyouv liuz, ninh mbuo se daaih maaih hnyouv oix coqv lunc coqv huv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo oc, ceux lunc coqv lunc nyei deix naaiv mbuo buatc taux ceux lunc coqv huv, ceux lunc bun jiu-baang bun nqoi, kuinx ninh mbuo mv muangx oc, oix zuqc simv jienv, simv jienv nyungc mienh. Cong-Mengh Waac 20 zaang 33 yiemc hnangv naaiv gorngv, simv nqoi nzaeng jaax nyei jauv se puix duqv taaih nyei, mv baac dauh dauh mienh hngongx nyei mienh oix nzaeng jaax siepv. Solomon ninh gorngv oc, coqv lunc gorx-youz bun mienh nzaeng jaax zoux waaic sic se hnangv douz-taanx. Douz-taanx naaic, douz-fing fai douz-taanx oc, haih bun douz zieqc jienv daic, mv baac liuz zaih daaih nziouv za'gengh haih zieqc ziangh norm mbong nyei. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnangv nor zieqc ziangh laangz nyei. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oc, mbuo nyei laangz nor, maaih yietc guaax douz zieqc, janx jienv cienh oc, niouv jienv cie mingh, cienh ndutv, cienh ndutv liuz douz-fing zieqc wuov dien mbong oc, zieqc mbuo buatc yietc hnoi i hnoi nui-nui jiex go gormx fungc aqv. Go gormx mbuo daaih mv maaih hnoi haih zieqc duqv taux mbuo nyei laangz. Zieqc hnoi i hnoi taux fatv deix, buo biei hnoi taux fatv deix, zieqc dangh taux mbuo nyei laangz zieqc nzengc yietc maengx laangz nyei. Weic yietc laanh mienh nyei cienh ndutv, yietc norm douz-fing oc, ninh mbuo nyei cienh ndutv daaih liuz hieqv nganx zuqc ga'ndiev ndau liuz, douz-fing cuotv daaih liuz zieqc zuqc wuov ndau hnangv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ziouv ninh se daaih nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev weic zuqc hnangv nor. Douz-fing fai douz-taanx haih zieqc ziangh norm mbong, ziangh norm laangz nyei. Cong-Mengh Waac ninh hnangv nor gorngv. Cong-Mengh Waac 26 zaang 20 gorngv, nzaeng jaax nyei mienh nzaeng jaax bun sic cuotv, hnangv douz-taanx jaa jienv douz caux zaangh dapv jienv zieqc jienv douz nyei douz-taanx. Nzaeng jaax fai mbuo gorngv cuoqv oc, cuoqv fai ceux fai coqv fai, mbuo mienh waac gorngv coqv lunc fai oc, coqv lunc fai gorngv coqv huv naaic hnangv nor aqv. Hnangv douz taanx mv daic nor nyei. Mangc daaih deix zungv daic mv baac zorqv douz taanx maaih mv dien douz daaih mingh an jienv buov jienv. Coqv huv coqv lunc nyei mienh, dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nziev naaic hnangv nor. Sic naaic zungv jiex mi'aqv. Sic zungv jiex mi'aqv, aengx nzaaux daaih aengx gorngv cuoqv mienh qiex jiez. O, meih haiz nyei, meih hiuv nyei. Mv deix sic zungv zien oc, mv baac liuz jiex liuz aqv, mv baac aengx zorqv cuotv daaih aengx nzaaux nzunc daaih. Naaiv hnangv mbuo nyei ndopv oc, longx aqv. Longx aqv, maaih jienv lopv zuqv jiex longx nzengc aqv, mbuo aengx maeqv oc, aengx cuotv nzunc nziaamv daaih hnangv nor, cuoqv hnangv nor zoux. Ninh gorngv douz-taanx haih zoux bun douz zieqc ziangh norm mbong, ziangh norm laangz, ziouv nzorng, ziouv youz, ziouv gamh nziev, mienh yiem ninh gorx-youz mbu'ndongx coqv huv coqv lunc, ceux lunc hnangv nor oc. Haaix dauh ceux lunc zoux bun jiu-baang bun nqoi oix zuqc kuinx yietc nzunc i nzunc. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo sienx Yesu mienh Ging-Sou naaic ninh mengh gorx njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo zoux nyei, zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo nzuih daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo se haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo muangx doz, Tin-Hungh zeix mbuo m'normh daaih bun mbuo muangx doz, bun mbuo haih ei Tin-Hungh nyei doz. Zoux haaix nyungc mbuo nyei maengc mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih ei ninh nyei za'eix zoux. Yesu gorngv oc, kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv. Yesu hnangv naaiv gorngv oc, kuinx i bung mienh horpc fim dongh eix oc. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic duqv Tin-Hungh nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Sienx Yesu mienh mbuo muangx oc, zoux Yesu naamh nyouz nyei mienh naaic kuinx mienh, mv zeiz cuoqv mienh, mv zeiz coqv mienh ceux lunc. Mbuo buatc taux, mbuo buatc mienh mv horpc oc, buatc yietc fingx caux yietc fingx mv horpc oc, buatc janx-jieqv caux janx-baeqc mv horpc, sienx Yesu mienh Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo haih horpc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou heuc mbuo laanh hnamv laanh, ninh mbuo haih horpc weic naaic. Nduqc norm dorngx dongh dieh fingx mienh juangc jienv naaic haih horpc naaic weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv nor, mouz laanh mienh maaih orqv nyei hnyouv, ninh mbuo nzorng ganh fingx mienh, mv gunv haaix fingx aqv baac. Mv baac se gorngv maaih Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Naaiv yiem Matv^taai Sou ninh gorngv kuinx i bung horpc hnyouv daaih. Mbuo nyei gong naaic doix-dekc taux dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nzorng nyei naaic coqv huv coqv lunc nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo kuinx mienh horpc hnyouv daaih, kuinx i bung horpc hnyouv daaih. Ziouv nzorng, Ziouv youx, gamh nziev naaic, mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc. Coqv lunc nyei mienh naaic zuqc kuinx oc, ninh mbuo zuqc kuinx liuz corc aengx coqv jienv mingh. Kuinx i buo nzunc liuz duqv mi'aqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Cong-Mengh Waac 29 zaang da'yietv ninh gorngv, haaix dauh zanc-zanc zuqc gorngv hemx corc hnyouv ngaengc, wuov dauh ziouc liemh zeih zuqc mietc. Naaiv maiv maaih za'eix haih goiv duqv nzuonx. Zoux haaix nyungc gorngv ninh mbuo gorngv nzunc gorngv nzunc ninh mbuo mv muangx nor, sueih binc ninh mbuo oc, mv duqv coiv ninh mbuo oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, dongh nyungc mienh naaiv coqv huv coqv lunc nyei mienh naaic, mienh gorngv njaaux ninh mbuo, gorngv hemx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc, liuz ninh mbuo liemh zeih zuqc mietc, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac gengh donv hniev gorx taux oc, mienh yiem gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Weic zuqc naaiv nyungc zuiz naaiv biux mengh taux hnyouv orqv haic. Hnyouv orqv haic se daaih zoux cuoqv mienh oc. Coqv lunc naaic hnangv nor. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic mienh coqv ninh mbuo oc, coqv buatc yietc guanh mienh oc, zoux sic hnangv jangx mv nzang butv ndin nor, coqv ndau mingh laangh horngc buov ninh mbuo ganh laangz. Naaiv mbuo hnamv taux nzang nyei mienh aah, haaix dauh ganh buov meih ganh laangz? Haaix dauh ganh luv meih ganh nyei poux? Haaix dauh ganh luv meih ganh deic-bung meih nyei laangz oc? Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv nzang oc. Ninh nor mienh cuoqv ninh mbuo, mienh coqv ninh mbuo oc, coqv ninh mbuo lunc daaih. Meih ganh yiem nyei dorngx buov waaic nzengc, dangh meih mv maaih deix dorngx mi'aqv oc. Meih ganh yiem nyei poux buov waaic nzengc, meih mv maaih dorngx bieqc mingh maaiz ga'naaiv oc. Haaix dauh zoux naaic? Mv baac mbuo buatc Cong-Mengh Waac ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac donv jienv mbuox mbuo, weic naaiv nyungc zuiz oc, weic ninh mbuo zoux nyungc zuiz biux mengh taux ninh mbuo hnyouv gengh orqv haic nyei zuiz. Se gorngv naaiv nyungc mienh hnyouv corc ngaengc, ninh mbuo zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo zuqc mietc. Zuqc mietc naaic zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv nyei saah? Se gorngv naaiv nyungc mienh ninh mbuo corc zoux hnyouv ngaengc, ninh mbuo zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh naaic ninh mv duqv njoux, duqv njoux mienh mv zuqc mietc, weic zuqc Yo^han Sou da'3 zaang 16 gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv zoux nyungc nyei mienh zungv zuqc mietc. Haaix dauh zanc-zanc gorngv hemx corc hnyouv ngaengc nyei, wuov dauh liemh zeih zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh mv duqv njoux oc. Kuinx i bung horpc hnyouv nyei mienh. Ging-Sou gorngv kuinx i bung horpc hnyouv nyei mienh maaih baengh orn. Maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc maaih baengh orn. Mv daan hnangv, ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz weic zuqc benx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv hnangv nor eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv baac coqv huv coqv lunc nyei mienh ninh mbuo zuqc kouv zuqc mietc. A'jang gorngv lorqc, haaix dauh zoux dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei duqv yiem Ziouv nza'hmien orqc? Mv haih orqc. Weic naaiv deix siec nyungc dongh mbuo hoqc taux nyei naaic, mv deix mbiuv naaiv mv zeiz gorngv orqc, Mv deix siec nyungc dongh mbuo hoqc naaic gengh jienv gorx weic zuqc zoux nyungc zuiz nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buatc taux mbuo mv haih zoux dongh wuov Ziouv youz, Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziev nyei, mv baac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Naaic mv haih hnangv nor oc. Yesu nzorng mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Ninh daux gaux weic ninh sai-gorx. Mbuo jangx duqv yiem Yo^han Sou 17 zaang dongh nqa'haav laai jiex nzunc Yesu daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv, Tov Ziouv goux jienv bun ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix. Mbuo buatc taux bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Yesu nyei nqa'haav laai daux gaux weic ninh nyei gong-zoh sai-gorx mbuo naaic, bun ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Corc mbuo doqc Yo^han Sou 17 zaang, yie mv doqc aqv, mbuo ganh nzuonx mingh doqc duqv mi'aqv. Baulo yiem E^fe^so Sou da'feix zaang ninh gorngv, Singx Lingh bun mienh horpc fim dongh eix. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mbuo ziouc haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo mv zeiz dongh mingh coqv lunc ceux lunc nyei mienh, coqv mienh coqv huv nyei mienh, mv baac mbuo zoux naaic ceix horpc fim dongh eix nyei, weic zuqc Singx Lingh bun mbuo sienx ninh nyei mienh. Mienh hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv mbuo sienx Yesu nyei mbiuv, weic zuqc mbuo hnangv nor mbuo maaih dongh diuc hnyouv nor. Ging-Sou ninh gorngv, yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35 yiemc, mienh hnangv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nzuih gorngv, Ov, yie sienx Yesu fai oc? Mv zeiz oc. Mienh hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh weic zuqc mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Yesu gorngv nyei waac. Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Coqv lunc, coqv lunc oc, se mbiuv mv sienx Yesu. Zoux dorngc Ziouv nzorng, Ziouv youz, Ziouv gamh nziev nyei. Ziouv nzorng, Ziouv youz, Ziouv gamh nziev nyei naaic, mv haih duqv caux Ziouv yiem. Ziouv mv daan nzorng mv horpc fim dongh eix jauv hnangv, ninh nzorng coqv lunc nyei mienh, coqv huv nyei mienh. Se gorngv mbuo longc nzuih gorngv waac coqv lunc, joux-joux waac mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng. Ging-Sou hnangv gorngv yiem Matv^tai Sou 12 zaang 34 yiemc, joux-joux mbuo gorngv nyei henh waac mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Se gorngv mbuo dorh daaih coqv oc, gorngv coqv mienh. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh, hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc tov Tin-Hungh, tov Ziouv bun mbuo ceix dongh diuc hnyouv yiem Yesu, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mv zeiz coqv lunc mienh, mv zeiz coqv huv gorx-youz yiem jiu-baang. Mbuo duqv gorngv oc, duqv qangx naaic, mv daan hnangv coqv huv yiem ga'nyiec. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh oc. Se gorngv mbuo zoux dongh nyungc mienh, mbuo zoux Ziouv youz, Ziouv nzorng, hnangv yie gorngv zien sic nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv horpc nyei lorqc. I hmuangv maaih ziangh hoc mv horpc, hmuangv doic maaih ziangh hoc mv horpc, jiu-baang maaih ziangh hoc mv horpc nyei. Mv baac mbuo mv zeiz mv horpc naaic, mbuo mv maaih nzunc nzunc gorngv zanc-zanc horpc fim dongh eix nzengc. Mbuo nzunc baav mbuo maaih mv horpc fim dongh eix nyei, maaih nyei. Mv horpc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mv zeiz zoux daaih weic zuqc mbuo coqv lunc mienh. Mv zeiz oix zoux daaih nduov mienh baamz zuiz, zoux hoic mienh. Ging-Sou oc, setv mueiz Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv haaix nor simv nqoi zoux, simv nqoi mv zoux oc, mbuo buatc taux Ziouv nzorng, Ziouv youz, Ziouv gamh nziev nyei. Mbuo longc siec norm buoqc zaangc hoqc taux lengc jeiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor yiem mbuo gorx-youz mbu'ndongx ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mv dungx coqv lunc mienh, mv dungx coqv huv mienh. Maaih leiz gorngv meih gorngv mbuox mienh naaic, meih zuqc gorngv zien leiz. Meih mv gorngv nduov daaih fai gorngv cuoqv ninh mbuo daaih oc, fai gorngv coqv ninh mbuo mingh zoux waaic sic. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih mienh coqv, maaih mienh cuoqv oc, maaih mienh ceux lunc buangv nzengc mbuo deic-bung, zanc-zanc maaih sic. Mbuo buatc oc, mv guanh mienh jiex naaiv jiex wuov buov, zoux naaiv zoux naaiv waaic sic. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx dongh wuov dang benx nzauv, zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbungh jienv coqv lunc nyei mienh. Mbuo zuqc mbungh jienv coqv huv nyei mienh. Mbuo zuqc zoux dongh, mbuo zuqc simv nqoi, mv dungx zoux dongh Ziouv nzorng nyei zuiz. Oc, weic zuqc Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Baulo ninh gorngv, Gorx-youz aac, yie tov meih mbuo mbungh jienv dongh nduov meih mbuo bun nqoi wuov deix mienh. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, maiv doix meih mbuo hoqc jiex nyei leiz, oix zuqc simv nqoi ninh mbuo. Mbuo buatc coqv lunc coqv huv nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Corc mbuo buangh zuqc mienh dongh ninh mbuo zoux mv deix siec nyungc Ziouv nzorng nyei mienh, mbuo simv jienv ninh mbuo oc. Weic zuqc mbuo simv jienv mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Baulo mbuox Tidatc, yiem Tidatc Sou ninh gorngv, haaix dauh ceux lunc zoux bun jiu-baang bun nqoi, oix zuqc kuinx nzunc i nzunc liuz, mv dungx coiv ninh mbuo. Kuinx nzunc i nzunc liuz, mv dungx caux ninh mbuo. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mv hnangv nor gorngv taux gorngv, O, mbuo daaih zuiz-mienh haaix nyungc caux oc. Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, zoux douc mbuo yaac zoux jienv waaic nyei sic mingh. Guoqv zuqc mbuo hnangv nor. Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo maaih joux waac ninh gorngv, se gorngv mbuo caux juv bueix, mbuo duqv juv muoz. Naaiv mv zeiz gorngv dorh mienh beiv juv, mv zeiz eix leiz hnangv nor. Mv baac maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo yiem nitv fatv juv nor, dangh duqv juv muoz. Janx nyei waac ninh gorngv norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. So mbuo zuqc faix fim nyei. Se gorngv mbuo oc, mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc simv nqoi dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz. Ih hnoi mbuo hoqc taux coqv lunc nyei mienh. Coqv lunc nyei mienh oc, sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv nqoi sienx Tin-Hungh gorngv oc, henh mbienx waac. Coqv lunc nyei mienh aqv, mbuo mienh waac nzutv zunv gorngv heuc henh mbienx waac. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 20 gorngv, Ti^mo^tai aah, dongh jiu bun meih, ninh gorngv, Ti^mo^tai aah, dongh jiu bun meih oix zuqc longx-longx nyei goux jienv. Baulo mbuox ninh, dongh yie jiu bun meih oix zuqc longx-longx goux jienv, oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh mienh gorngv nyei henh mbienx waac, yaac zuqc simv nqoi dongh mienh heuc wuonh zaang nyei waac maiv zien. Simv nqoi mienh coqv huv nyei waac. Mv daan hnangv coqv huv nyei waac hnangv, coqv lunc nyei waac, ceux lunc nyei waac. Henh mbienx waac se coqv lunc mienh nyei waac. Simv jienv nyungc waac ziouc bun mbuo haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo haih maaih horpc fim dongh eix naaic, mbuo simv nqoi naaiv deix jauv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Sienx Yesu mienh oc, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, maaih hnyouv hnangv Ziouv oc. Mbuo muangx longx Ging-Sou, se gorngv mbuo oix maaih horpc fim dongh eix, mbuo mv zuqc mienh coqv lunc, cuoqv mbuo ceux lunc nyei jauv, coqv huv nyei jauv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv nor. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 1 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zuqc sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo, ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, tov bun yie njien-youh taux daauh, meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv nyei doix-dekc taux coqv lunc ceux lunc nyei. Laanh hnamv laanh oc, mbuo dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Dongh diuc hnyouv nyei mienh, laanh hnamv laanh nyei mienh, horpc fim dongh eix mienh, mv coqv lunc, mv ceux lunc, mv cuoqv lunc mienh. Mv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx, ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Mv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc hnamv, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv. Naaiv nduqc nyungc hnangv oc. Nduqc nyungc hnangv haih bun mbuo sienx Yesu mienh maaih horpc fim dongh eix. Haih horpc fim dongh eix bun mbuo mv coqv lunc, mv coqv huv, mv ceux lunc. Yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih dongh diuc hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo laanh hnamv laanh, laanh caux laanh maaih horpc fim dongh eix weic zuqc Tin-Hungh, Yesu Giduc. Ninh mbuo mv zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx, zoux weic jiu-baang mienh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo oix juangc jienv, mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc taux siec norm buoqc zaangc. Mv deix siec norm buoqc zaangc hoqc taux Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev. Weic haaix nyungc? Bun mbuo haih simv jienv mv dungx zoux Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz, mv baac zoux dongh Ziouv a'hneiv nyei yiem mbuo nyei maengc. Zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux dongh Ziouv a'hneiv nyei, dongh Ziouv hnamv nyei. Hnangv Cong-Mengh Waac Sou 6 zaang 6 yiemc taux 19 yiemc. Mv deix juqv siec nyungc, mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei maaih siec nyungc, youx nyei maaih siec nyungc. Nzutv zunv gorngv oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei naaic maaih siec nyungc. Naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih m'zing jaax hlang, mbuo zoux maux ceng-hlo nyei fai? Oc, naaiv mv daan hnangv, mbuo gorngv-baeqc nyei nzuih, mbuo nyei nzuih naaic gorngv zien fai mbuo gorngv-baeqc yiem mbuo nyei nzuih naaic? Corc mbuo mv gunv jienv, mv bun Singx Lingh gunv jienv oc, nduqc dangh hnangv maaih qangx mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, gorngv huaang gorngv jaav nduov mienh mi'aqv. Mbuo nyei buoz daix mv zoux dorngc mienh nyei mienh fai oc? Zeiz oc, maaih deix mbuo gorngv yie mv daix jiex mienh. Oc, Ging-Sou ninh gorngv meih nzorng meih gorx-youz daaih dorngx daix mienh, hnangv nor meih nzorng meih gorx-youz nyei fai? Jien nyei oc, meih hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei fai? Hnyouv naaic mbuo nyei mienh nyei fim oc. Meih hnyouv naaic haaix nyungc zaangh buangv wuov, hnangv nor mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zaangh buangv mbuo nyei hnyouv, zaangh buangv mbuo hnamv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv bun Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo hnamv nyei sic. Naaiv ging m'nqorngv-famv oc. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gunv jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv, dorh Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Nor mbuo hnamv taux hnangv nor, nor mbuo mv daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Mv daan hnangv mbuo mv gorngv-baeqc hoic mienh, mbuo mv daan hnangv mbuo nyei zaux yaac mv tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, mbuo yaac mv zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mbuo mv daan gorngv tauv qiex hnangv, maaih mienh tauv qiex hnangv gorngv-baeqc mi'aqv. Ging-Sou naaic hnangv naaiv gorngv oc, gengh maaih nyei. Mbuo buangh duqv nzunc mienh hnangv nor gorngv-baeqc nduov meih mi'aqv. Ging-Sou yaac gorngv jienv heuc mbuo sienx Yesu mienh, Yiem mienh nyei mbu'ndongx, yiem gorx-youz mbu'ndongx, yiem sienx Yesu mbu'ndongx, mbuo mv duqv coqv lunc mienh. Mbuo zuqc ceix horpc fim dongh eix. Haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei bun mbuo haih horpc fim dongh eix naaic, mbuo zoux dongh naaic, mbuo gorngv dongh naaic. Mv zeiz gorngv daaih bun mienh caeqv orqc. Mv zeiz gorngv bun mienh cuoqv zuqc mienh. Mv zeiz gorngv bun mienh qiex jiez orqc. Mv zeiz gorngv coqv huv mienh, coqv lunc mienh, ceux lunc mienh, mv zeiz. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, hnangv nor mbuo zaah mangc gaax. Mbuo longc ziangh hoc ndaauv gorx, longc ziangh hoc camv gorx siec norm buoqc zaangc hoqc taux naaiv, weic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo gengh orqv haic cuotv liuz maaih Yesu Giduc yienc mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo zieqv duqv gorngv kungx Yesu Giduc ganh hnangv haih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zuqc zipv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Ziouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo se haih maaih horpc fim dongh eix, weic njaaux taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc simv jienv orqv nyei sic, yaac bun mbuo maaih mbiuv orqc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih mbiuv nyei. Mbuo haih mangc taux meih sienx Yesu mienh hnangv nor naaic, meih maaih mv deix sic, meih maaih m'zing jaax hlang nyei fai? Meih gorngv-baeqc nzuih fai? Buoz daix mv zoux dorngc mienh fai? Hnyouv daav orqv za'eix fai? Zaux tiux siepv mingh zoux waaic sic fai? Fai gorngv meih buangh zuqc kouv naanc, meih buangh zuqc seix hnyouv sic, meih ngaengc jienv seix nyei jauv. Hnangv nor meih gorx-youz ni orqc, meih buangh zuqc meih gorx-youz naaic, meih oix ceix ninh mbuo horpc fim dongh eix fai? Meih oix bun meih hmuangv doic horpc fim dongh eix fai? Bun jiu-baang horpc fim dongh eix fai? Fai meih oix caeqv ninh mbuo bun mienh mv horpc doic, oix coqv ninh mbuo, coqv lunc ninh mbuo? Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo juangc jienv longc siec norm buoqc zaangc hoqc taux norm domh hoc-dauh, gorngv taux meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev nyei zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo gengh orqv nyei mienh, yie mbuo gengh waaic mienh. Yie mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix yie mbuo maaih m'zing jaax hlang, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux maux ceng-hlo, yie mbuo bouh yie mbuo ganh gauh hlang dongh yie mbuo horpc bouh nyei. Yie mbuo mv zieqv duqv gorngv yie mbuo longc nie nanv daaih, yie mbuo benx nie jaaix se Ziouv nyei qiex bun taux yie mbuo, meih lingh wuonh bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zieqv duqv naaic. Yie mbuo ziangh fai yie mbuo nzuonx seix diemv qiex, yie mbuo zungv mv zieqv duqv naaic. Yie mbuo corc haih zoux maux, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo koi nzuih. Maaih camv yie mbuo koi nzuih gorngv waac huaangv, gorngv waac jaav, gorngv ziex nyungc gorngv-baeqc nyei nzuih, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo goux jienv mbuo nzuih. Yie mbuo nzuih naaiv Ziouv zeix daaih weic bun yie mbuo ceng meih, weic gorngv zien nyei waac, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo maaih camv nyei yie mbuo gorngv-baeqc nyei nzuih. Zaangc Diex, yie mbuo buoz gengh jienv haic. Meih bun yie mbuo buoz zoux ziex nyungc weic tengx yie mbuo sin. Mv baac maaih mienh camv nyei longc buoz daix mienh mv zoux dorngc nyei, zoux waaic nyei sic. Zaangc Diex, maaih deix gorngv yie mbuo mv longc buoz daix jiex mienh. Yie mbuo buatc taux hnangv nor yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nzorng mienh nyei fai? Ziouv nyei waac gorngv nzorng mienh daaih hnangv daix mienh nor. Yie mbuo hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei fai, Zaangc Diex? Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv. Tov cuotv liuz yie mbuo maaih siang-hnyouv, yie mbuo nyei hnyouv gengh zanc-zanc hnamv taux orqv nyei jauv, hnamv taux orqv nyei sic, daav orqv nyei za'eix. Mv daan gorngv daav orqv za'eix hnangv, yie mbuo zaux siepv gorx tiux mingh. Waaic nyei sic yie mbuo gengh hanc gorx, yie mbuo gengh hengx gorx, yie mbuo gengh huaang gorx mingh. Mv baac zoux longx nyei sic, Zaangc Diex, maaih camv nyei longx mv guen mv goux taux. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zoux zien zorng-zengx weic meih nyei mbuox, weic zuqc meih zoux zien wuov dauh Ziouv, zoux zorng-zengx taux meih nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo simv nqoi mv zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, hoic mienh, bun yie mbuo nzuih gorngv cuotv nyei waac haih yungz, haih dorh, haih goux. Mv daan hnangv, bun Ziouv nyei naamh nyouz, Zaangc Diex, bun ninh haih sienx fim wuonv. Yaac ih hnoi hnangv yie mbuo hoqc nor, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo faix fim nyei, mv duqv zoux haaix nyungc haih cuoqv, haih coqv lunc, haih ceux lunc gorx-youz. Hmuangv doic fih hnangv nyei, maaih deix mv zuqc gorx-youz, maaih deix ninh mbuo coqv lunc, ceux lunc, coqv huv ninh mbuo ganh hmuangv doic yaac maaih. Maaih deix coqv huv coqv lunc jiu-baang yaac maaih. Tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo zoux nyei hnangv nor, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zaah taux yie mbuo nyei hnyouv, ndo jiex nyei dorngx, buatc yie mbuo zoux dorngc haaix norm dorngx, tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, bun yie mbuo maaih hnyouv haih zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo maaih hnyouv haih hiuv meih, maaih hnyouv haih hnamv meih, yaac maaih hnyouv ei meih. Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.